Kardom pini labang so cricket match kapatu angdung giti long nili nanga tong dun ningarong pik lasi bikhe koi ke nili phan pini ame long ke VDC chairman bansi chief guest ong hang long bapita melang li bilega sai do ko join nili phan hang long lasuna tong long pan ningarong pik lo lapen kapatu stame knockout kapatu labang so kapatu November tarik 4 pen pini angdung giti pini ke Desember atiklo si pini kapatu final ke cipola ke jamindara rong lapen diring la timnya tungga patuang bong standar komisen la sila sondak hak iprang sami bihek thek amumar tumpan kangthur ponji kangthur pon thek pan la dak la bangso tim matela so organizer tumpan nili in pen na kirupilo Nili tum lagi si awareness awareness program ason lo the nolom ke penang nango somar tumpen si arta bipin peno somar tumpen si jeneba dras ke cho hor ki jun biri duma ke mong lason dopik la sinili tum chingwai lo nong tu delamara area ta aprang meda bi thai lo sitame angbong lom bi bedat penang ana jak ding lom bi bedat avedat la sona khela dula avedat ajok si penang ana somar tum ke chotha pi jun tha pason do lo la silason Heglong sinil tum chingwai lo la pu president secretary ni tum ga doga ve ni tum committee che seng sin ni tum chingwai lo first nong tu delamara cricket knockout league bina pu chingwai lo la si pinian ke angdung giti made final match ason lo la si ni tum long ka doga ve 21 ta team do 21 ta team pen ka doga ve ta wang lab lo la si pinian ke final match ni tum khela long lo pini final match ka che phula ke diring pen lada jamedar terang rong made muti terang rong badapu alang le tomang bong si pini final match si pholo la si ke hai pon made pini winner la bang ke jamedar terang rong selang le tum si chepa hai pon lo oh nili tum chingwai lo pini peneng first lo asi moneng stame second la son si padam bombo un an nili tum pusi nili tum committee hoi si ni tum ke chenge pu chirung lo asap sabet stame ni tum chirung si kenang ji ana hormu sitamini tum nam lo tasinon kebang jilang muneng pusitamini tum second inter nong tu delamara inter cricket league ni tum bipon ji pusini tum ako chingwai pontulo nini tum enege ni tum si betting ba prang lo ini final match la bangke tum diring na si pon nili tum si first target ki bi la bangke 140 anke nona bangke nili tum bangke mana run 93 run alang tum nachipale dun lo anke alang tum 93 an si nachipale dun cholo anke ni tumbang hour bang pajut ko 13 hour kilometer di nang tempat pen kuan ningarong oh Wesley ni tungi ningarong pigan lo ha kecheng pen ladak motor teron arong long ha kecheng a match pen knockout kilometer di ladak bang ke kerem lote kaut lo son lo la sini tumbang ha kecheng pen pinian match po an patu ponel lo ni tumbang ke match po da high lap si pinang dun ki ti final an tame ni tumbang ke Cepahay thor, berarti ini tuh winner asan lo jadi napen lo ni tumbang ke ini ke ni tumarong amen ke jamindar arong setan ni tim amen bang ke rising star jamindar cricket club ni tumbang ke jamindar arong